burya ngo ubwenge burarahugwa. Ni muri iyo ntumbero hakoranye inama mu gisagara ca Bujumbura. Inama rero yahuza abagwizatunga bo mu gihugu c'u Uganda hamwe n'abagwizatunga bo mu Burundi. Udasi Ndayizeye umukuru wa CFCB agashikiriza ko abagwizatunga b'abarundi hari ico bahava barahura ku bagwizatunga b'Abaganda mu bijanye n'urudandazwa. Reka rero tumwumvirize. Inama yarijejwe guhuza abagwizatunga b'Abagande n'Abarundi. Ni ibintu rero mu isanzwe hagati y'ibihugu vy'amabiba kugira ngo Abarundi n'Abagande bamenye ibyo bashobora guhanahana mu budandazwa. Rero baje uyu munsi kandi murabona ko bitavye inama ari benshi. Turaheza rero tubabwire ibyo dushobora kubaha na bene batubwire ibyo bafise. Cyane cyane nk'ubunya tuba dukeneye nk'abantu abagwizatunga bazana imitahe, turaheza tunababwire ibice by'igihugu bashobora gushiramo imitahe. Ibyo navyo ni nk'amashanyarazi, ni nk'uburimyi, ni ntuze iby'ubutare n'agataka. Kandi murabona yuko no kuri Lake Tanganyika dufise nta n'ubwato buhari, barashobora kudufasha kubaka ubwato. Turi hamwe n'Abarundi kandi na bene niyo boza kubwubaka nta ngorane, kuko ngaha mu Burundi umunyamahanga buraza kugurura ishirahamwe mutari kumwe n'Umurundi, ariko twama tubabwira ati muri kumwe n'Umurundi vyokora, kuko Abarundi baraheza bakabafasha ibitari bike. Ubu rero ni ukumenyana, naho rimwe bamwe twe dusanzwe tubazi, ariko rero ubu unya tugize n'amahigwe, hasanzwe hariho n'ibiganiro bihuza Burundi n'Ubugande, baraba ibintu byose bishobora gukorwa kugira ngo imigenderanire uko iri kose, haba imigenderanire ya politiki haba n'imigenderanire y'ubutunzi, bigende neza kugira ngo ibihugu byacu bigende bitera imbere. Niyo ntumbero rero yo intuze y'inama tugize ngaha yahujije abagwizatunga kugira ngo tumenyane, dufashanye mu guteza imbere ibihugu byacu, mu guhanahana imitahe n'ibidandazwa, kugira ngo bijya bintu byose twebwe tudashobora kwifashisha cyane, kugira ngo twiteze imbere twenyene, na bene badufashe. Kandi na bene nuko nyene hari nk'Abarundi mwashaka bariko barakorera mu Bugande, nkuko hariho n'Abagande bariko barakorera ngaha. Mwabonye yuko mbere bafise n'Abahinde benshi, baje ari benshi. Abo bose baza bafise imigambi, bafise ubumenyi bwotuma Uburundi butera imbere. Hagiye gutanguza umugambi w'igihugu ujejwe by'amahinguriro. Uwo babaza no munsi mugereranya Uburundi bufise uri ku rugero ruhe bijyanye n'ibyo biva mu mahinguriro bishobora kujanwa hanze y'igihugu? Uburundi mu isanzwe bufise ibintu bitari bike. Niyo novuga nk'ibintu by'uburimyi, ibintu ivyamwa. Murabona yuko vyabaye ibitoke, murabona ko n'imihwi kera bambe muravye kibaritinde kononekara. Ibyo byose nivyo guhingura. Murabona imyembe haragira igihe yera cyane, mu kwezi hari imyembe myinshi yarirya nawe, ariko nk'ubunya imyembe yatangiye kuduga. Ariko niba dufise nk'ihinguriro rica rituma ya myembe ibaye myinshi igahingurwa, hama rero yaje y'imyembe ikaguma ihari umwaka wose. Ibyo rero bigatuma no kwishora hanze dushora iyo ji vyokunda. Murabona nk'uko muri Tanganyika baravuga bati nico gihugu nico kiyaga cyo kwisi ifi zishwa n'ubusaza. No kuvuga ifi zo muri Tanganyika ntibaziroba kubera kuko tudafise ubuhinga, tudafise ibikoresho kugira ngo zirobwe. Ubu rero murabona ko ntuze nk'Abagande barafise nka Lake Victoria, burya je narabayeyo bacu usanga barobye nk'ifi c'ibiro 50, kubera kuko bafise ibikoresho. Ariko ngaha anya nk'ayo mafi kandi ariho dushaka kuyaroba ko tudafise ibikoresho bikwiye. Ibyo rero duhanahanye tuze ubushobozi, turashobora guca dushiraho nk'ihinguriro riroba amafi, kandi baca bagira imwe bita boîte de conserve. Usanga tuzana amaboîte de conserve bavuye muri Maroc canke muri Thailand, twebwe irya mikeke hashana ziyandagara zikaja mu magopo. Wewe ushaka rero agafi ukagura agafi ugacucumba ubugari ukifungurira atangorane. Ariko kubera kuko
izifi ziragira igihe zikaboneka ariko ikindi gihe zitaboneka usanga rero ziguma ibiciro bihinduka kandi none iyo zabonetse iyo bita ngo zapfuye urabona hacaca nk'iminsi bigaca usanga hose hanuka amafi izo fi rero zari gutuma tuzihingura kugira ngo mu gihe taziba zihari ziboneka nko ku kwezi tugaca turonka ifi ziguma turya bigaca biboneka umwaka wose dufise amafi dushaka gufungura kandi dushaka no kurika no hanze niho rero ibi vya industrialisation kugira amahinguriro ahingura ivyo turima n'ivyo turoba n'intuze urabona amata usavye nido usanga ari ayiburaye none iyo nido nitweko none amata nituyafise inka ntizihari two tumwazi tuzigwiza mugabo tukaronka amata kwihama rero natwe twikorera nido aho kwa amatumika dukoresha amadolari tugura ibintu tushobora kwikorera ngaha hama rero nk'ubutare urabona ibintu byose baca barimba bakagosora gatoyi bagaca barungika hanze rero tuba dukwiye ko bimba bakagosora bagaca bashira mu ntuze muri industry yiheza bya vyuma bigashonga bwa butare bugashonga caje dukuramo icuma dukeneye ari umucuza akacaronka icuma akoresha canke uwundi wese bajya bafundi bajana kuri turi ivyuma bakeneye gukora ntuze viribreke n'ibindi byose bakabaronka ivyo bakoresha ariko ubu ngomba icuma ugituma ko hanze kandi ngaha cyashobora kuboneka nivyo rero umva haba industrialisation burya butunzi bwose dufise turabuhingura tukabugira neza hama rero tukaca turonka n'akazi abantu bakaronka akazi kugira ngo turungike hanze bijya nyene abantu bashika bakoresha ariko twe urabona turarungika hanze ibintu bikiri bivu twagosoye twarungi ukaje usanga hagarutse bya bindi nyene mugabo babihinguye kuburyo dushobora kubikoresha ibiro byo guhingurira hanze imbere yuko ari byo tugiye kugabanya gatoya kugira ngo ivyo dushobora tuyikorere ngaha biro bisaba yuko dukorana n'abantu babizi tukazana n'aba expert mugabo bigakorerwa ngaha amazine tukayubaka hamwe gusa ibintu tworungika hanze ari ibintu bashika bakoresha batarinze kongera gushirako ubundi buhinga ariko hari biterwa bikibora nk'ivyamwa bitaronka isoko hano mu Burundi nta na kimwe kibura isoko ngaha nta na kimwe ikibura isoko nuho itaba gihinguwe neza kuko wewe ni dufate nk'uko wamije ibitoke byinshi bihiriye rimwe urumva uravuga uti nta soko ndaronse yimiwe kubera ko yamihu itahinguwe kuko yahinguwe ucuronka jus uwo mutobe rero ugacushora hanze bakawugura batawushoye kunywa nga bakacaho jana hanze kuko no hanze hose abamaze kuja baragenda usanga ari ibintu vy'imitobe usanga babikora muri Afrika twenda turabifise mugabo kubera kuko tudafise ubuhinga bw'ihingura neza kandi kugira ngo birambe kuko ikintu urumva utagihinguye ntigeza ngo kirambe nimwe nababwira ati ifu yirovye ntuheze ngo uyihingure neza icipfa cyayononekara ugacuta ukabuhomvye umucungwe wamuye ukamara iminsi 3 5 utawuhinguye nuko nyene ibiharage bitoto wabisoromye ukabishira ngo kamara iminsi 3 4 5 bica bipfa urumva ariko rero ushoye guhingura nka biharage bitoto twabisoromye twasha dushira mu magopo mu igopo rero cyamara nk'amezi 6 n'umwaka natwe washaka twobyikora ko mu gihe ivyo bihagenge bitabonetse ariko kubera ko tudafise ubwo buhinga bw'uhingura ivyo bintu usanga rero ibintu vyononeka ibijumbu ubunya hariho nk'iburaya barabikenera cyane kubera harimo byo bitemwe amido mugo twebwe urumva ibijumbu bibaye bica twita ngo ni ngorane kubera ko ashira arabisoroma aje na witemere agenda ku isoko yaburi imugurira agashavuga ati no kubita nobita ariko hari amahinguriro vya bijumbu bacagenda bagashira mu ihinguriro bagakura mu bintu byose bikenewe kugira ngo amafaranga yinjire urumva rero dutakaza byinshi kubera kuko tudafise ayo mahinguriro urazi yuko bavuga bati ubwenge burarahugwa ubu rero nk'aya manama tugira kugira ngo turahura ubwo bwenge murazi yuko hari ibintu byinshi biva mu Bugande ubu noneho byari byaragabanutse kuri bya covid ariko muri iyi minsi urabona ko itanguye kuza bijya rero dukora mu Bugande
bikorerwa mu Uganda natwe turashobora kwihingurira ngaha. Niyo gituma rero tuvuga tuti reka natwe rero dukomeze ubuhinga kugira ngo ama industry y'iguhinyanyura y'iguhingura ibintu turima bishobore kuboneka. Nivyo rero n'intuze iyo uhuye n'umuntu azi ubwenge urarahura ubwo bwenge hanyuma mugaheza mukumvikana ingene mukorana muja hamwe canke akugurisha ivyo vyuma vyose mukumvikana. Mugabo ikiri imbere nuko twebwe turafise ibintu byinshi mugabo kubera ko tudafise uburyo bwo guhingura usanga tuguma dukena kandi twari dutunze.